mayambu ahanba maktada Helly Maisnam na taramna ukchabaga loinana khurumjari. Mayamda tahanjari ba wari asigi maming Rajkumar Huranba Wari asibu ibirakbana Lili Salam wari asi mayam punna taminarasi. Yamna thoidok hendokna chawbada nattana atopa laipak kayadagi thoina henna magun leina phajaba laipak ama leirami. Laibak asi chaba thakpa watlamde matam matamgi mahai marong kayana marang kaina thaduna laibak asida leiba mipum khodingmak nungsi chanana leirami. Masida natana laibak asigi ningthau paikhombana laibak asigi praja miyamgi chawkhatnaba amadi laibak asigi yaifanabata tawbana ingna chikna palami. Adubu mafam marang khangdaba laibak asigi misu natana Huranba kanggu kharana laibak asida toina laktuna laibak asigi praja miyamgi mapot maral kaya huranduna awaba kaya pirami. Ningthau paikhombana kaya rakhanna Manaw kaya thadokuna huranba sing adu phananaba hotnarabasu mari makhong amata phawba khangba ngamlamde. Ningthau paikhomba huranba sing adubu phananaba haiduna phana kanna hotnarami adubu karimata kanaramde. Chahi khudingi laibak kayada huranba sing aduna chattuna lanthum kaya ama huran birami. Makhoina yaudaba mafam amata leiramde. Ningthau paikhombagi machanupa ani leirami hojikti. Machanupa ani pakhang mapung marai pharakle. Masina macha anibu mahi haikraba guru amagi manakta mahi tamba thakinaba haina khalaklami. Oza aigi icha anibu ozana mahi masing takpi tambiduna wakhal lawsing leiba mi ama ohenbiro aduga hayeng makhoina leibak asigi ningthau oirakadawriba aduna langi mahi kaya amasu takpi tambiro. Aina thoina haidragasu ozagi magundi aina yamna munna khangsai. Aduna ozana aigi icha ani sibu mahai kaya ama haihanbiraktuna thabiro. Phagani ining nanaina Rajkumar Mangansana Amadi Rajkumar Lamnganba phajana mahai masing takpi tampigani. Makhoi anibu wakhal lawsing chawba misak ama oihanduna nanaina Rajkumar anina matik chaba misak ama oiduna ining thaugi mitmangda lephanjake. Ozagi wahai tabada aigi thamoy ase penjare. Oza aigidi icha anina pumnamak aduna ozada aigi icha anibu sinazaraban hayengdagi ozagi nakta puduna mahai takpi tambiba hobiro aina ozagi awaman watana pizake iningthau nanaidi awaman gi khanduna Rajkumar anibu mahai tamjake khankhide Rajkumar anibu takpi tambiba haibase aigi ithau aduna iningthau karisu awaba khanbigani aina phananaba sinjake Aina ozada thajadaba karisu leijade. Ozana aibusu piklingaidagi takpi tambiraktuna matik chaba ningthau ama oiba ngamhanbirakhibani. Ozagi singamdraba laman kaya aingonda tonsanjarabani. Aduna ozana aigi icha ani asibusu mabudi marawsing leiba misak amamam ohenbirakani haiba thaje. Iningthaugi thajababu nanaina manghanjar. Iningthau hayengdagi Rajkumar Mangansana Amadi Lamnganbabu aigi yumda pujagadawrabanina makhoi anida hana wa kharada khanghanba phagani khanje angang anigi mathamoida kari leibano hana tathokpana phagadra ozana haibiribado achumbani hai inaisa aigi icha anido mapa aigi nakta lakhalu phagani ningthau Rajkumar Mangansana konungi lekolda famduna lai yektuna leirami aduga Rajkumar Lamnganbana leikoldagi lei amadi haising adubu ising chaiduna leirami. Rajkumar anibu iningthauna manakta laknaba khanghanbire. Phari aikhoi laklagi nakhoi hana chatlamno. Lamnganba ipa ningthauna aikhoi anibu lao haina kaurakle. Aikhoi ani ipa ningthaugi manakta hana amukta chatlu kisi lao. Phagani ta chaw nanaw tung injaraklagi. Machil manaw anina mapagi manakta chatlami. Ipa ningthawna nacha aikhoibu kaubibadi kari maramgi oibirabano. Ipagi Mangansana Lamnganba ipana nakhoi anibu kauribagi maramdi atai karigisu nate. Hojikti nakhoi anisu wakhal mapung pharak. Aphaphata khudingmak wakhal tarabanina nakhoi anibu ozagi manakta leiduna
mahai masing matik chana haiduna konungda amukta halo. Masin, ipana nakoi anida hainingbani. Nakoi anibu ipana hairiba asi yaningdabra. Karigi nacha aikoina yaroi dauribadu. Ipa ibungona haiba khuding nacha aikoina pangthokjagani. Nacha aikoi ipa ibungona haiba khudingmak yazani. Ichagi pakhum tabada ipa yamna pe. Ado ipagi lamganba ichadi kari mata haidrabadi ipana haibasi ichabu yaningdabro. Ipa ningthau nachana karigi yaningloi dauribadu. Nachana ipa ibungogi awaba amata lehalo. Nachana mahai tamba halakpa matamda aikoigi lebak asida tariba awaba khudingma nachana kokhanba ngamgani haiba ase nachagi achetpa thajabani. Ichagi wakhalonbo ipana thagali. Nakoi anina nongmadi lebak asigi ning nongma natraga nongmadi oirakadauribani. Aduna nakoi anina ozagi manakta leiduna mahai masing pukning changgadabani. Ozana haiba khudingmak awaba naidana hotnagadabani. Nakoi anida ipana thajaba khudingmak thamlibani. Aduna nakoi ani hayeng ayukani ozaga punna chatlugadabani. Nakoi anigi apamba khuding mi tharaktuna haihalau. Ipana wattana pirakani. Phare phare. Adudi nakoi ani nathau dawjarur. Phagani ipa ningthau. Machil manau ani mapagi wa taraba matungda masa masagi tawramba thabaksing adu loisinba chatki. Iningthau nanai nubi wa amata haijage. Siza chingnaba leitana nangi hainingbado hai. Iningthau icha anibu ipugi manakta thadrabasu konung asida ipuna icha anibu mahai tambibada kari kaibage. Siza karigi yaroi doribano. Ipudi numit khudingi konung asida laklibani. Icha anibu mahai tambiba loidriba phawba konungda adumak lehenba ya. Adubu aina icha anibu ipugi manakta tharibagi maramdi konungda leiduna tamba asidagide ipugi manakta leibana henna icha anigi wakhal lawsing thokpa hengani. Maduna ne ipugi manakta tharibani. Achikpa phajaraba chingpa turel kayabu ipuna masu anida uhanbigani. Ipuna henna thawai changna masu anibu yengsinbigani khal. Siza aina silliba thabak asibu nangbu yaningdabrane. Iningthau nanai nupina icha anibu nungsimanbana mitmangdagi lapthok haningde. Aduna wakhal thenbi oikre. Ai haujikti khangli iningthauna sinba thabakta nanai nupina yejararoi. Siza aisu icha anibu numit tha yengbugumna yengjaribani. Icha anibu nongmugi uhaudabada ai leifam khangde. Adubu icha anibu mapa ain mathauna maringjel leiba matik chaba misak amamam oihan aduna maril leinanaba tharibani. Icha anina chatkadauribase mai pakpa purakadauribani. Aduna nang kaisu khanganu ko matam kharani dang yamna thuna icha ani konungda lakani. Phare phare adudi hayeng icha anina chatnanaba kari karino sem sabirur. Phagani ningthau sijagi mai thongda tariba nungaitabagi saktamase icha ani chatkrani khanbagini. Adubu aisu icha anibu nungsi. Adu oiduna maksu nupa haibasidi mathauna maringjel lehandaba yadaba. Mama mapa aikhoigi nakta asum leirabadi khangba haiba watkani. Aduna ipuna aigi icha anida samas asigi chatnabi khudingmaksu ningthina takpi tambirakani. Aduna ai icha anibu thadaba yade. Ningthaugi achetba thajaba amaga loinana macha anibu ipu nongthangi manakta mahai tamba tharami. Mangansana amadi lamnganba mapagi apamba khudingmak ningba thonghalagi khanjarami. Mathangi nonganbaga mangansana amadi langamba chatnanaba sem saba loirami. Macha anina konung thadoktuna chatkrani khanbada maharani Siza wakhal nungaitraduna macha anibu konduna kaplami. Ima kapkanu. Imana kaplabadi nacha aikhoina karamna konung asidagi khong thangdoktuna chatkani. Aikhoi ta chau ibani yam thuna konungda halakani. Kuina changadaba nate. Ima nang kapkanu. Ima kaplaroi. Icha anibu imana konungda ngaiduna leiramki. Nakhoi ani napagi ningba thonghalu. Nahai tambada pukning changadabani. Napuna haiba khuding ingadabani ko. Napa ibungoda khurumjaru.
Ipa ibungo naja aikoina khurumjari. Yare yare haugan. Ipa na icha ani da yaifa mangol pirabani. Mangansana amadi langamba konung thadokduna mapunung thangi mayumda laiduna mahitamba haurami. Nongmayam thazadana ningthau paikhomba marup yamna luna tinaba leibak amagi ningthau su oiriba khaidemba kauba ningthau ama ningthau paikhomba unaba laklami. Matam kuina unarudraba matungda ngasidi itawgo unaba phangre. Itaw, aisu itawgo unadaba yamna kuiri haina lakpan. Ainaga laktrabadi itawdi aigi naktaga lakpibagi wa leiraroi. Kharasu koithokpirakpa yai. Aigi konungdasu hek marakpa yai. Itaw, natawsu kuirabani itawgi nakta lakki khalakpa. Aduba itaw, nongma kangdana leibak asida jatharakliba huran jinthigi thabak kaya asina aigi praja miyam awaba kaya tari. Asina ai thabak amata chathokpa ngamdre itaw. Itawgi leibak asibu huranbasingna kayamuk yamna awaba piragene. Itaw, huranbasing asina aigi leibak asida huranba laklibase ngasi ngarangdagi wagi natri. Toina toina laklibani. Aisu phana kannadi phananabu hotnabani. Adubu hagi ngamde. Itaw, nakhoigi leibaknabu khara pharabani. Atopa leibaktadi mayumgi araiba pochai khudingma honduna pukribani. Aduga itawna phana kanna hotnarabasu ngamoira. Huranbasing ado apangba amata nate. Yamna haisingba ngaktani. Itawdi huranbasingdugi maramda henabu khangbiramni. Ado itawgi leibak ado yaudri. Mamangda jingsang pareng ama sangna thattuna leiriba jing aduda huranba gunda kaya lei haina haimi. Aduga itawgi adu naknakrab leibak adudadi nongmata huran jinthi tawbagi pause lakte. Masibu kamdobazan. Itaw, kanana huranba kaya ama jingduda lei haimi. Aduba itaw, tasingna maghairadi huranbana laktuna poche huran khiba ngamba leibak sing aduda paliba ningthau sing adaw matik chadaba kawida. Aina ngasi phawba ningthau oina panbada kanagi huranba gunda ama phawba aigi leibakta lansilakpa ngamde. Ningthau khaidembana mana mayam maraktagi thoidok hindokna wakhal lawsing yamna leibagi mawongda ngang sakpagi pong chawbagi mataw adu ningthau paikhombana hainaramde. Ningthau paikhomba khara saurapna hairei. O itawna khara hena wakhal leibana oitari. Itawgi praja mayamna chahi khudingi atopa leibakta chen duna saidangduna hingnaribado. Yare, itawgi wadbi karinu. Aimu praja mayamgi sembi sabiba ningthawdi malem asida leiram. Itawna kayam matik chaba ningthaw oirage. Itaw, achumba haibani. Masida kayam kairage. Aina haise chumbu chumdabu. Itawna bu kari sembi sabi khrag. Itawgi leibakta leiba praja mayam sing aduna lokchaba phaw amadi tanjarakpa maral mathum pumba lawshinbiduna karigin madunadi karamna leibaki mina itawbu phana ngangadoribaki mado nangi na thaunate micham makhoina maral mathum kaya tansinkrabadi aigi ithakagi hairakadoribani adun lawshilibani mado nangi na thaunate nangi konungda lae haibagi nangi si aibu usitribani ne phai khangani nanga ngasidagidi marupki mari tatnarabani Nangi adugumba ngakchaw thikpagi mataw aduda ainasu tinaningdaduna leiba kuiraklaba. Yare lembikro. Ai kanaga sungangna ningde. Yumda lakpa mida ai kana ngangningde. Nangna tandrabasu ai chatkani. Khangani. Nang nakhoigi leibak ase leikha tana manghanba ngamdraba. Ai nate haisini. Nangna nongmadi aigi khong paiduna nijabagi matamsu lakhigani soidana. Nigadawribado ainate nangni nongmadi nang aigi ikhong paiduna nathwai kanbinaba haijarakani matam aduda khangani kanana heli haiba phai yengnaba taredana nangumba apangba ningthau nasagi lanthumbu manghanduna praja miyamgi damaktasu sembi sabiraga karibu kanagani adugumbonadi napunsi ado lairaba ningthau oirakpa tabani aigumna sana lupa kayana marang kaina leiba ningthau asibu malem asida kana leirambani ai khaptan nang sibada sana lupa mayamadu pukiba yagadro aigi leibak asida leiba mipum khudingba aigi imung manung ngaktani makhoibu nungai hanba haibase aigi ithawni maduna aina thadaningbा sana lupa pumba sizinaduna nangondagi nikide nangdi nasagi sumang sitana
ꯃꯤꯒꯤ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯁꯤꯠꯀꯦ ꯊꯧꯔꯥꯡꯂꯤꯕꯗꯣ ꯀꯔꯤꯃꯇ ꯀꯥꯟꯅꯔꯣꯏ ꯌꯥꯔꯦ ꯂꯦꯡꯕꯤꯔꯣ ꯐꯩ ꯐꯩ ꯈꯪꯒꯅꯤꯗꯣ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯈꯥꯏꯗꯦꯝꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯇꯝꯅ ꯍꯟꯈꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯐꯅ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯈꯥꯏꯗꯦꯝꯕꯁꯦ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯨꯅ ꯇꯤꯟꯅꯕ ꯃꯔꯨꯞꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯠꯅꯕꯁꯤꯕꯨ ꯐꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯁꯤꯖ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒ ꯈꯥꯏꯗꯦꯝꯕꯒꯤ ꯃꯄꯥꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯨꯅ ꯇꯤꯟꯅꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯒ ꯃꯥꯒꯁꯨ ꯃꯔꯨꯞ ꯁꯥꯟꯅꯈꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯟꯅꯗꯒꯤꯁꯨ ꯃꯥꯗꯤ ꯉꯛꯆꯥꯎ ꯊꯦꯛꯄ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯄꯣꯠ ꯃꯔꯜꯗ ꯀꯜꯂꯛꯄ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯛꯄꯅꯤ ꯍꯥꯟꯅꯗꯒꯤꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯝꯆꯠ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩꯅꯔꯝꯗꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯁꯨ ꯐꯅꯗꯤ ꯀꯟꯅ ꯉꯥꯡꯅꯗꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯅ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯉꯥꯡꯂꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯕꯨ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯈꯤꯒꯗ꯭ꯔꯣ ꯑꯆꯨꯝꯕꯅꯤ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯈꯥꯏꯗꯦꯝꯕꯅ ꯉꯥꯡꯂꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯁꯛꯅꯥꯏꯔꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯀꯌꯥꯕꯨꯁꯨ ꯆꯤꯡꯊꯕꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯩ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯄꯤꯈꯤꯕ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯞ ꯆꯥꯔꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯩꯅ ꯈꯟꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯈꯥꯏꯗꯦꯝꯕꯁꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯄ꯭ꯔꯖꯥ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯟꯕꯤꯗꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯒꯨꯟꯗꯥ ꯀꯌꯥꯅ ꯄꯣꯠ ꯆꯩ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯒꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯇꯣꯏꯅ ꯊꯣꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯈꯥꯏꯗꯦꯝꯕꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇꯅ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯄꯥꯎ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯤꯕꯁꯦ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯈꯥꯏꯗꯦꯝꯕ ꯑꯁꯤ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯒꯨꯟꯗꯥꯁꯤꯡꯒ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯕ ꯖꯥꯠꯂꯥ ꯃꯥꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕꯗꯨꯒꯨꯝ ꯑꯩꯁꯨ ꯍꯥꯟꯅꯗꯒꯤ ꯆꯤꯡꯅꯔꯛꯄ ꯀꯨꯏꯔꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯈꯜꯒꯤ ꯁꯥꯈꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯌꯥꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯕꯅꯤ ꯃꯥꯕꯨ ꯀꯔꯝꯅ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯒ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯩ ꯍꯥꯏꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯔꯥꯟꯕ ꯃꯤꯁꯛꯅ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯄꯣꯡ ꯆꯥꯎꯅ ꯂꯦꯞꯄ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯔꯣꯠꯄ ꯁꯛꯇꯝꯕꯨ ꯃꯥꯏꯈꯨꯝ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯄ ꯉꯝꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯥꯛꯈꯤꯒꯅꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯗꯨ ꯑꯆꯨꯝꯕꯅꯤ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯊꯧꯅꯥ ꯂꯩꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯥꯛꯈꯤꯒꯅꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯈꯥꯏꯗꯦꯝꯕꯒꯤ ꯋꯥꯉꯥꯡ ꯁꯉꯥꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯅ ꯆꯤꯡꯅꯔꯝꯃꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯔꯅꯤ ꯂꯩꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯊꯦꯡꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯒꯨꯟꯗꯥ ꯀꯌꯥ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ प्रजा मियाम ngak seliba manaising adubu yamna thina puramduna प्रजा मियामगी मपोट मरल namduna munduna pukirami ningthau paikhomba huranba sing adubu phaba amata ngamkhidre khiyada lakchakreda huran migi mapot maran hu makoina aigi lamdamdagi su hena mahai hairaba makoi mayam asina aigi प्रजा मियामbu awaba hanjin hanjin piri ai asum sum leithokpa pamde iningthau Huranba sing ado achangba midi oiran makoi langi lalung phasana haib ningthau amagi matik chaba lami ngakta oiram gatra haina nanaina chingnase makoi bu maithiba pigi khallabadi lanthengnabagi mahutta makoi gi luchingba do hana thidokpa mathau tabra khanjai nangna hairibado yamna chumba wani masing yamkraba huranba kaya adubu lanthengnadunashu karimata kanar aronba lawsing sizinaduna makoi gi luchingba ado kanano khangdokpa mathau tabani adudi phare ngasidagi huranba sing adugi mari makhong kharada oirabasu khangdoknaba aigi matik chaba inaw khara thadoktuna mari makhong thihaluchu phagani ningthau paikhombana manai kaya thadoktuna huranba sing adugi mari makhong kharada oirabasu khangnanaba hotna jaram adubu karimata khangba ngamlamde masina ningthau paikhomba mathai amna saram asomdana langamba amadi mayamba makoi anisu mahai tambalu silakadawri langamba nangna tamliba mahai ado ipa ningthongna yaroidaba ama oiri aduna nangbu ama honghobana phagatra khalina yamde tajo aina haijakriba adani nanawna tamliba se leibak miyamgi phananaban tajo sumta khandana yengbi nongmata kangdi aikhoigi leibakta thokliba huran chinthigi paw masi pumnamak-sing asina aigi ipa ningthau kayagi matik matha sarangani masigi khanbada ai pothapam khangde nangna hairibadu chumi adubu mina hek tabada nangna tamliba mahai ado mina thina ngangna khigadawribani tachaw migi khanbigan nanawbu thajabi nanawna pumnamak phananaba tawjaraki hoida inawgi pukchel nayambana chapchana khang nangna khanjariba aduma thabak oina pangthokchaba ngamba oisa nayambana yai ai ipa ningthaudasu hainagi matamne nongma nongma haukhibana haujikti mangansana amadi langamba mahai tamba loiraduna konungda halaklam mapana makhoi anibu ubada aduki matik harau zaram
Ngasidi icha ani konungda halakledana. Ipana kuinadagi ngaijarakpa numit ado ngasidi oy. Ipagi mangan sana. Ichagi hana tag. Nangna napugi manakta layduna tamjarakpa mahay ado. Karamba mahay. Ipada sengna tam. Ipa ibungo. Nachana ipudagi tamjarakpa mahay di. Langi lalong yatpa. Amadi. Karamna ningthaw oyduna laybak ngakani haibagi maramda tamjaray. Madunidana ipana pamjaba. Ichagi pakum tabada ipa pen. Adudi ipagi lanwamba. Ichana karamba mahay napudagi tamlaklibado ipada tam. Ipa ibungo. Nachana ipudagi tamjarakliba mahay asidi mamal yamna layba. Mina pak higtawgi khalabasu tawbangam nadaba mahay amani. Aina hayduna lakjaribasi. Karamba mahay Mina tawbangam nadaba. Ichana hayduna lakliba mahay ado ipada tam. Ipa ibungo. Nachana tamjarakliba mahay asidi huranbagi mahay. Kari haiba. Huranbagi mahay. Kari ipagi lanwamba. Nangna tamlakliba mahay adubo. Huranbagi mahay bu karigidamakta nangna tamduna lakliba. Ipu. Aigi icha sibu aina ipuda huranbagi mahay tambiyo haina thakibrane. Ipa ibungo amukta saugotpikhin. Nachana tamjarakliba huranbagi mahay ase migi mapot maral huranaba tambakpa nate. Aina tamlakpadi huran haira singnaba gunda singbu phananaba amadi. Arotpa surung mina khangnadaba mafam kaya khangtokpa ngamba amadi. Yeknaba singdagi laina nanthokpa ngamnanabagi mahay. Iningthaw pukning taha bikhin. Aishu Rajkumar Langambana Huranbagi mahay asibu tambiyo hairakpa matamda angakpa phawki. Aina yaki. Adu magi wahay tabada ay hiktokpa ngamkide. Mana tamjarakliba ase migi mapor huge haina tamlakpa nate. Nong matakangdana ngasi aikhoigi laybakta laktuna praja miyambu wahalib huranbagi thawdoksing ase muthatpa ngamgani khanduna takchakhibani. Oza adu oiduna maksu huranba hairiba sinpham ase mina tabada hainadaba phattaba mi ngakta oina khane. Amuktang bu wakhalda huranba hainakrabadi adumak lamdamnarakadawribani. Ipa ibungo nachabu thajabi. Nacha migi mapot maral hugi khanduna tamjarakpa nate. Aduga nachanasu ipagi mafamda wasakje. Nachana tamjarakliba ihey ase aina kaidawnungda aranba lambida khak sizinajaro. Afaba achumba khaktada matam chana sizinajagi. Nacha isana apapata khudingmak daita puba ngamjagani. Nachana ngasi tamjarakliba mahay ase aigi praja miyamgi awaba mataw ase yengba ngamjada. Aduna amuktadi lebak ase ingna chikna palhangi khandun nachana tamjarakpa. Masidadi ipana haiba India haiduna aibu ngakpiyo. Ipa ibungo langambana hairibase achuman. Mana migi mapot maral hugi haina tamlakpa nate. Migi mapot maral huraliba gondasing adubu phananabagi damakta tamlakpa mahayni. Karisu wakhal wabiganu. Ningthaw paikhomba wa amata ngangkhidre. Aduma wakhal chamamnaduna karisu haidana kada changkhre. Mapagi mataw adu ubada maharani di machani da onsinduna hairai. Imagi langamba napagi wakhalda nangna tamlakliba mahay ado ipam pamjadraba mali. Imana thasai madudi ichana kaidawnungda nangi nahay adubu aranba lambida khak sizinaroi haiba. Adubu nangna karigumba wakhal aranbada sizinaraklabadi madugi khanduna pakhatchaduna tawjaribani. Ima aina tamlakliba mahay ase aigi ipa ningthawna pamloi haiba ai khang. Adubu ima ipa ningthawna praja miyamgi wajabada nachana yengba ngamjade. Aduna nachana ipagi awababu amuktadi kokhanjagi khanduna paikhatchakiba thabak. Ima nachabongta thajabi. Nachana nongmadi ipa ibungogi makhongda huranbu gundagi luchingba oiriba misak aduna lale haina khurumhanba ngamba oijagi. Imagi langamba imana yaifa mangol pirabani. Nangna adumakpu pangthokchaba ngamba oijag. Maharani Sijana machagi mabukjal khangbirami. Ningthaw paikhomba wakhal matha yamna sarami. Magi wakhal lawsing chawba manai loingakpa kauduna wari tanarami. Iningthaw nanai loingakpa bu ahing asida kaubirakpadi kari lairabagi.
Loingakpa, ai nanga aruba wari ama tanage khanduna nangbu kauribani. Phagani iningthau. Kari wari oirabano nanaida haibi. Loingakpa. Handak aigi ichanupa atomba langambana tawrakliba mataw asi karino khangdri. Wakhal lawsing chawba aigi icha maknabu karamna huranbagi mahai asibu khoidana tamlaklibano. Masigi khanbada ai pothafam khangde. Iningthau. Rajkumar langambana tamjarakpa mahai asi phattaba lambida sizinage khanduna tamakpadi oiramla. Magi tonganba wakhalon amagi matung inna tamjarakpa oiramgani. Aina su thajai. Rajkumar langamba wakhal lawsing chawba Magi tonganba gun chenba Rajkumar amani. Madu oidunasu huranba haiba sinfam ase aina khwaidagi pamdaba thabakni. Aigi ichana afaba lambida sizinarambagi tamlaklabasu. Karigumba wakhal thenkiduna aranba lambida sizinaraklabadi. Huranbagi mapa ado ningthawni haina ngangnakhigadaba mayam adugi khanbada ai matha sadaba ngamde. Huranbagi wakhalda migi mapot maran huranba sidagi hena karamba wakhalon makoigi kokta khalamgadaba. Iningthau adudi haibiro iningthawna hawjik pambiriba asi karino. Aina pambadi aigi icha langambana tamlakpa huranbagi mahai asibu pungtha thadokhanba asini. Iningthau Rajkumar langambana khoidana tamjarakpa mahai oibana. Mafamdada sengnamak mahai adu sizinadana thadokro haibamukti magi thamoina sukaigani. Aduna Rajkumar bu changyeng ama pirasi. Loingakpa karamba changyeng no hai. Nangna haibadumak pangthokshi. Iningthau Rajkumar bu makha pangburumda chatuna leiba chingsang paring kaya landuna chatlaga. Ningthau khagembadagi sanagi koyet adubu numit 8 nigi manungda huralakpagi changyeng ama pibi. Loingakpa madugi changyeng adu karamna aina pigadawriban. Iningthau Rajkumar da asumna haibi. Rajkumar na tamlakliba mahai adu kayamuk yamna haibage haibadu khangthoknaba changyeng ama pige haibi. Aduga aina haijekiba ningthau khaidembagi sanagi koyet ado numit 8 nigi manungda purakpa ngamdrabadi. Rajkumar na tamlakliba huranbagi mahai ado pungtha thadokadabani haibi. Loingakpa karigumba aigi icha langambana koyet adubu purakpa ngamlabadi kamdawba. Iningthau Ningthau khaidembagi leibak yaudringe mamangda leiriba ching ado ngasi phawba kanamtana landuna chatpa ngamnade. Maduda changkiba mi khudingma masak khangdaba huranba kayana phaduna kadaida leikibano ngasi phawba khangnadri. Adun Rajkumar na ching ado landuna chatpa ngamla. Adudi aigi ichasibu huranba singna phaduna thamkhrabadi kamdawgani. Iningthau Rajkumar langamba achamba Rajkumar natte. Lawsing ama sizinaduna huranba sing adudagi laina nanthokpa ngamgani haiba aina thase. Adubu sanagi koyet adudi numit 8 nigi manungda purakpa khak ngamlai khanjai. Loingakpa nangna haiba khuding achumba ngakta oigani haiduna aina nangbu yamna thajai. Phare adudi nangna haiba sima aigi ichalan ngambada hayagi. Phagani ningthau. Ningthau paikhombana mana khwaidagi thajaba manai Loingakpana haibadumak machanupa atombada sinarage khanduna mathangi numitta machabu harauna kausinduna hairami. Ipagi langamba ipa ngasidi ichada wa khara haiki. Phagani ipa ningthau na haibiningba khudingmak nachada haibi. Ipagi langamba ichana handak tamlakliba mahai ado ipana nangbu kayamuk yamna haibage haibadu khangni. Adun ipana nangbu changyeng ama tawba pami. Ipa ibungona piningba changyeng ado nachada pibiro nachana pumnamak pangthokjage. Phare adudi ipana pigadawriba changyeng asidi atai karisu nate. Aikhoigi leibak asida makha pangbada chatlaga leiba ningthau khaidembagi sanagi koyet ado numit 8 nigi manungda puraktuna aingonda piba ngamgadra. Ipa ibungo nacha ngamjagani. Ipana sinarakpa yathangbu nachana lemna manghanjaroi. Nacha pumnamak ngamjagani. Ichagi pakhum tabada ipa pele. Aduga karigumba nangna koyet adubu numit 8 nigi manungda piba ngamdrabadi. Nangna tamlakliba huranbagi mahai ado pungtha thadokadabani. Phagani ipa ibungo nachana karigumba sanagi koyet adu purakpa ngamdrabadi. Nachagi tamlakpa ihai sing ase
ꯂꯦꯝꯅꯃꯛ ꯃꯥꯡꯕ ꯑꯣꯏꯖꯒꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯆꯥꯡꯌꯦꯡ ꯑꯁꯦ ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗꯒꯤ ꯍꯧꯖꯒꯅꯤ ꯏꯄꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ? ꯍꯌꯦꯡꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯆꯥꯡꯌꯦꯡ ꯍꯧꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯄꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯅꯆꯥ ꯆꯥꯡꯌꯦꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯖꯔꯨꯈꯤꯒꯦ꯫ ꯆꯠꯂꯣ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯖꯔꯨꯔꯣ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯅ ꯄꯤꯔꯤꯕ ꯆꯥꯡꯌꯦꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯁꯤꯖꯅ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯊꯃꯣꯏꯗ ꯃꯤꯄꯥꯏꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯏꯆꯥꯁꯤꯗ ꯄꯤꯕꯤꯔꯤꯕ ꯆꯥꯡꯌꯦꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ? ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯌꯦꯛꯅꯕ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯈꯥꯏꯗꯦꯝꯕꯒꯤ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯀꯣꯌꯦꯠ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯧꯍꯟꯕ ꯊꯥꯕꯤꯔꯤꯕ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ? ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯈꯥꯏꯗꯦꯝꯕꯅ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯤ ꯈꯪꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯌꯥꯏꯕꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯥꯡꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯌꯥꯏ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯁꯨ ꯅꯠꯇꯅ ꯁꯥꯡꯈ꯭ꯔꯕ ꯆꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯤꯅ ꯀꯤꯅꯗꯨꯅ ꯆꯪꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯉꯝꯅꯗꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯂꯝꯕꯤꯗꯨꯗ ꯆꯠꯍꯜꯂꯤꯕ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ? ꯁꯤꯖꯥ, ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯇꯞꯊꯈꯣ꯫ ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯄꯥꯅꯤ꯫ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤ꯫ ꯃꯄꯥ ꯑꯩꯅ ꯊꯥꯖꯩ꯫ ꯏꯆꯥ ꯂꯝꯉꯥꯟꯕ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯔꯣꯏ꯫ ꯑꯩꯅ ꯄꯤꯔꯤꯕ ꯆꯥꯡꯌꯦꯡ ꯑꯁꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯌꯥꯏꯐꯅꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯄꯥ ꯑꯩꯅ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯃꯒꯨꯟ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯈꯪꯏ꯫ ꯅꯪ ꯀꯩꯁꯨ ꯋꯥꯒꯅꯨ꯫ ꯏꯆꯥ ꯂꯥꯟꯉꯝꯕ ꯇꯦꯛꯇ ꯀꯥꯏꯗꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯍꯜꯂꯛꯈꯤꯒꯅꯤ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯏꯆꯥꯅ ꯐꯠꯇ ꯅꯨꯡꯗ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯕꯨ ꯋꯥꯔꯧꯗꯕ ꯉꯝꯖꯔꯣꯏ꯫ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯁꯤꯖ ꯃꯊꯃꯣꯏ ꯑꯗꯨ ꯋꯥꯔꯧꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕ ꯃꯥꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯁꯤꯜꯂꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯤ ꯆꯨꯝꯂꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯂꯥꯜꯂꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯟꯊꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯊꯦꯡꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯧꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯧꯅ ꯇꯧꯅ ꯇꯨꯝꯊꯈꯤꯕ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯛꯄꯒ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯄꯥꯈꯠꯄ ꯀꯌꯥꯅ ꯄꯤꯛ ꯊꯜꯂꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯆꯥꯡꯌꯦꯡ ꯊꯥꯔꯔꯣꯏ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯀꯥ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯥꯟꯉꯝꯕꯗꯤ ꯑꯌꯨꯛ ꯉꯟꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯥꯡꯌꯦꯡꯒꯤ ꯈꯣꯡꯆꯠ ꯑꯗꯨ ꯍꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯣ, ꯏꯄꯥꯅ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯍꯧꯗ꯭ꯔꯕ? ꯏꯄꯥꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯟꯊꯍꯧꯗꯕ ꯑꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤ ꯊꯣꯛꯂꯒꯕ? ꯏꯄꯥꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯐꯕ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯆꯠꯍꯟꯅꯤꯡꯕꯗꯒꯤ ꯁꯤꯟꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯊꯥꯖꯩ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯊꯤꯒꯅꯤ? ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥ ꯂꯥꯟꯉꯝꯕ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯜꯂꯛꯈꯤꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕ ꯃꯆꯥꯅ ꯇꯦꯛꯇ ꯀꯥꯏꯗ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯍꯜꯂꯛꯈꯤꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯑꯆꯦꯠꯄ ꯊꯥꯖꯕ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯂꯥꯟꯉꯝꯕ ꯑꯆꯝꯕ ꯐꯤꯖꯣꯜ ꯁꯦꯠꯇꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯤꯡꯂꯕ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯤꯅ ꯀꯤꯅꯔꯕ ꯆꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯥꯅ ꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯌꯥꯗ ꯐꯖꯔꯤꯕꯅꯣ! ꯅꯨꯃꯤꯠꯅ ꯆꯤꯡꯒꯤ ꯃꯔꯨꯝꯗꯒꯤ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯃꯣꯡ ꯍꯥꯗꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤ ꯎꯕꯗ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯍꯨꯅ ꯐꯖꯩ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯎꯈꯣꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯄꯣꯊꯥꯈꯤꯒꯦ꯫ ꯑꯌꯨꯛ ꯉꯟꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯏꯆꯣꯛ ꯆꯣꯛꯊꯩ꯫ ꯂꯥꯟꯉꯝꯕ ꯎꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯉꯥꯊꯗꯨꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯄꯣꯊꯥꯕꯗ ꯂꯝꯁꯥꯡ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯋꯥꯃꯜꯂꯗꯨꯅ ꯇꯨꯝꯊꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯇꯥꯎ, ꯑꯥꯗ ꯎꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ? ꯀꯔꯤꯅꯣ? ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯃꯤꯠꯅ ꯃꯁꯦꯟ ꯃꯔꯥꯡ ꯄꯪꯎꯗ ꯎꯕꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯧꯔꯛꯑꯕ? ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯪꯁꯨ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯊꯣꯡ ꯃꯔꯝ ꯈꯪꯗꯕ ꯋꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯥꯡꯕꯒꯤ ꯇꯥꯏꯞꯇ꯫ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯦ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯎꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯣ, ꯑꯗꯨꯕꯨꯅꯤꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯦ꯫ ꯃꯤꯅ ꯆꯪꯕꯗ ꯀꯤꯅꯔꯕ ꯆꯤꯡꯁꯤꯗ ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯤꯅꯣ ꯂꯥꯛꯇꯣꯔꯤꯁꯤꯕꯣ? ꯖꯤꯕ ꯄꯥꯟꯕ ꯑꯝꯇ ꯂꯥꯛꯑꯣꯏꯀꯣ? ꯅꯪꯅꯦ ꯈꯔ ꯁꯤꯡꯕ ꯇꯝꯃꯨ꯫ ꯀꯥꯟꯅꯗꯕꯗ ꯄꯪꯒꯅꯨ꯫ ꯄꯪꯎꯗꯁꯨ ꯎꯁꯤꯜꯂꯨꯅꯨ꯫ ꯑꯩ ꯉꯥꯛꯇ ꯄꯣꯊꯥꯒꯦ꯫ ꯑꯣ, ꯅꯪꯒꯤꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯌꯥꯝ ꯊꯥꯖꯗꯕꯩ ꯃꯑꯣꯡꯅꯤꯅꯦ꯫ ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯗꯤꯅꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯤꯡꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯁꯦ ꯍꯩꯅꯗꯦ꯫ ꯅꯪ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯕꯁꯨꯅꯦ ꯑꯩ ꯏꯊꯟꯇ ꯆꯠꯂꯒ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯌꯦꯡꯉꯨꯔꯅꯤ꯫ ꯅꯪ ꯂꯩꯍꯧꯔꯣ꯫ ꯑꯦ, ꯉꯥꯏꯈꯣꯅꯦ ꯅꯪꯕꯣ! ꯑꯔꯦꯝꯕꯗ ꯅꯁꯥ ꯋꯥꯅꯅꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯪꯅꯦ ꯀꯩꯝꯇ ꯑꯣꯏꯔꯝꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯈꯪꯉꯤ꯫ ꯆꯠꯂꯣ, ꯑꯩ ꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅꯔꯛꯀꯦ꯫ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯁꯨꯝ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯂꯥꯟꯉꯝꯕꯅ ꯍꯤꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯕꯗꯨ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯨ ꯎꯔꯦꯗꯅ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯣ? ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔ ꯎꯏ ꯍꯥꯏꯗꯅ꯫ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯩꯁꯤ ꯌꯥꯝ ꯑꯄꯪꯕ, ꯆꯣꯏꯔꯣꯟ ꯄꯥꯔꯣꯟ ꯉꯥꯡꯕ ꯇꯥꯍꯟꯈꯤꯗꯥꯏꯅꯦ? ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯊꯥꯖꯔꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ? ꯍꯣꯏꯅꯦ, ꯅꯪꯁꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯆꯨꯝꯃꯤꯍꯦ꯫ ꯅꯍꯥ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯀꯥꯟꯅꯗꯕ ꯋꯥꯊꯤ ꯋꯥꯀꯥꯏꯗ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕꯅꯤ꯫ ꯉꯁꯤ ꯃꯉꯥꯏꯔꯦꯍꯦ ꯅꯪꯅ ꯆꯨꯝꯃꯤꯕ꯫ ꯌꯥꯔꯦ, ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯔꯩꯗꯣ꯫ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯤꯞꯂꯤꯕ ꯃꯤꯁꯦ ꯅꯍꯥ ꯄꯥꯈꯪꯗꯤ ꯃꯥꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯆꯤꯡꯁꯤꯗ ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯂꯥꯛꯏꯖꯥꯠꯅꯣ? ꯑꯗꯨꯅꯤꯅꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯤꯡꯅꯔꯤꯕꯁꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯆꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯒꯨꯟꯗꯥ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯗꯕ ꯖꯥꯠꯂꯥ? ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯁꯦ ꯊꯕꯛ ꯑꯃꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯥꯅꯤ, ꯃꯗꯨ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯥꯒꯤꯁꯦ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯔꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯊꯤꯕ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯥꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯆꯦꯛ ꯃꯨꯛꯀ ꯂꯥꯎꯗꯦ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕꯁꯤ ꯇꯥꯗꯕ ꯖꯥꯠꯂꯥ?
Hoine, isisina tumduna lay. Asibu, siraba jalo, amta yung. Nupa anidugi maraktagi nupa amana lanambagi manakta tapna changsinduna, manatuna makuthamduna yenglami. Amujao, sidi hingine. Adudi, tumduna layringi sida, mukong mukutsi punduna thamlasi. Dugane, haugalakpa matamda kari maramki mafamsida laklibano haibado. Adu hangasi. Lao, makut makongse hana punsinsi. Nupa aniduna langambagi makut makong adu loina punsinduna thamlami. Langamba, ngahak liraga mikap thoraklami. Karino, iyamba anina tawbiribasibo. Aibu karigi khudkhong punsinbiribano. Amta thadokpiyo. Nang ningthaugi lanmi ama natra. Mafam asida kaidauba lakpano. Sengna tamo. Madu natrabadi nang soiduna awafamda tagani. Ai leibak amatagi ningthaugi lanmi nachadi. Aidi michamne. Nachinthigano. Nang soidana ningthaugi lanmi ama oiramgani. Michamnabu masigi ching asida kaidauba lakani. Nangna huranba gunda sing adu phananaba lakpa natro. Kainuda iyamba. Aina kari maram laidana huranba singbu phaba laktoini. Aidi chingsida satan balak jabani. Kari, mina kinaduna changba phabungam nadriba chingsida sadan balak liba. Nang huranba gunda singasi amata kidabagi wani ne. Iyamba, aidi chingsida huranba singlay haiba khangza haudre. Adunan, nanawbong ta thadokpi. Ai iyung mai kay pangjakrage. Nang na thadu hairaga taray thadokadaba natin. Haujikti nang chingasi yauraklabanina nayumda hanba yara. Chingsida amuktang bukhong thangjin khrabadi mapunsi chupa kaisum sangda leiba tabani. Iyamba, adudadi tawbigana. Ai yamna lairaba imungi machan. Aina nongmugi suduna chajaban. Amuktadi thadokpi. Hai, wa yamna ngangat. Aina puba maikaida aduma nangna chatkadabani. Nupa ani aduna langamba pumba khutta chingduna purami. Umangi suklaba mafam kaya phauduna purami. Umangi yamna sukpa mafam yausalakpa matamda nupa aniduna langambagi mamit adubuso phina khumjinduna purami. Langamba mamit khumjinkiba aduda karimata ukidre mana chatpagi khonjel aduna mana lakliba lambi adubu khangdoknaba hotnajarami. Asumna pung amamuk laklaba matungda surung amagi manungda pushilami. Phanasangna changlaga kaisumsang amada langambabu laihalami. Magi mamita pulliba phi amadi makut makongda pulliba singado laukthoktuna thong lolaga thamlami. He ahan, masigi nahapa kangase phajana seno. Karigumba nathokrabadi nangsu afaba oiroi. Phagani nanai ngakjage. Huranba singado ahal aduda sinaramlaga chatki. Ipubu mafam asida thabak tawba kayam kuirabage. Ibungo khara kuirage. Ado ipu hoina mafam asida tawriba thabak asibu kari thabak. Ibungo aigi haibubu nakhoi ngakliba asini. Adubu nangbu ching asigi maramdaga karimata khangdabra. Karigi tamthiraba mafam asida lakluriba. Ipu, aishu sigi kaisum sangsida laigi khana lakhiba nachadi. Aidi thabak amagi lakhiba. Aduga ching asigi maramda suthoina khangludi. Ado ipu, surung asida kunungumna chawna semduna lairiba sinadi masai mina hainaba huranbagi kunung haibado natra. Mani. Adudi konung ama lairabanina huranbagi ningthau amasu palamgani. Ado ipo huranbagi luchingba oiriba misak adubu kana amukta haibi. Ibungo, aina asuk kuina mafam asida thabak tawduna laklibase. Huranba sing asigi luchingbado amukta phawba masak ukidri. Tanja aduda amuba ngakta setpa mamai khumjinba nupa ama laklami. He ahal, nangi matam lori. Yare. Chakro chalo. Ai amuk sanghorage. Phagani nanai chacharukhi. Aduga ne hayeng dinang ahingda tarabani. Aduna nang matam chana lakadabani. Karigumba laktrabadi sibagi chairak pigani khang. Nanai matam chana lakchage. Hanuba adu langambada kariso haibadi ngamda yengduna chatki. Langamba asumna sum laithoklabadi. Mapana sinaragliba changing adu mai pakpa ngamdaba tare khanduna mafam asidagi nanthoknaba lausing sizinaba haurage khalami. Iyamba, ayadre, kamai tawdoino? Kaino yadre haibabo, mayek sengna hayune. Karino ba nangna haido? Iyamba bo udabro, sida. Yadre iyamba. Amta changaktuna yengbiyo. Masibu karino ba? Loiridana iyamba. Nangsu loina sireni sumai tawradi.
Kayno nangna nganglidubo? Kaynone nangna yadre haridubo? Iyamba, ngangduna leibana kemta kanaru. Changda chango, aduga yengaga khangani. Thongakpa nupa adusu khantharuba tawdana ipa pakhatuna thong hanglaga changaktuna yenglami. Tanjadu lawduna langamba magi mahai sizinaduna nupa adu wanthahalami. Nupa aduna setliba amuba phizol adu langambana settuna kaisumsang aduda nupa adubu thonglon silamduna huranbagi lanmi saduna thoraklami. Mahakna asum thorakpada yamkraba micham kaya kaisumsangda wana lenbadu uraklami. Yamkraba ka adu karamna lambida thokadabano haiba chamamnarami. Mabu ngasai mamit khumjinduna purakhiba matamda mana munna khangjal hauba khongthangsing adu ningsingduna chatpa hauraklami. Ai, nangdi kadaida chatawribano? Iyamba, aigi thongakpagi matam loire haina thokjarakpani. Oh, phare phare. Ado, aina ngasai purakpa nupa machadu phajana lehawiko. Hoi iyamba. Madugi angangdo achamba angang mande. Khara cheksina senagadabani. Ma ama nanthokibada natai chadaba thabak kaya ama tawrakadawribani. Phagani iyamba. Langamba mafam asida kuina leiba yararoi khanduna yamna thuna konung adugi mapanda thoraknaba hotnarami. Haujikti uchinna chinna konungi mapal yaurami. Mapanda su amuba setpa kaya ama leirami. Asomdana amujauna langambabu thamliba kaisumsang aduda laktuna yengba matamda magi manai nupa aduna thonga hangtoknaba lauduna leirambadu ubada ngaklami. Hai, nangdi maduda kaidawriba? Maduda leiba nupa machadu kadaida chakre? Iyamba, nanaibu mana apangba siduna aigi fizola du setuna chenkre. Aina nangonda atuk yamna phajana senanaba haikraga nangdi maduda leibana hena phai. Nakokta thi hanbana khoidi hingun hingbagi kanade. Nupado surungsidagi thongkhiroi. Nakoi yam thuna mabu phaduna aigi nakta buro. Mapanda thongaktuna leiramba singa dusu manungda karigumba irang khara thoklaboi ningduna loina pakhatnaduna changkhirami. Tanjadu lawduna langambana magi sagol adubu kaurami. Matam aduda magi sagol adu khonglakpagi khonjal adu taraduna magi sagol adu thauduna surung adu thadoktuna chelaklami. Asomdana mabu thinanaba haidana huranba kaya sagol thauduna mabu thinaba hauraklami. Langamba numidangi matam oisilakli. Masadu karimata chada thaktabana choktharami. Ingna marolama ingmani. Aibu kadaidanu ngahaktang oirabusu pothani. Aina laklibase ningthau khaidembagi leibakti yogadabani kharadi haisalaklabani. Adubu aina magi leibakta changba haibasi araibadi oiroidori. Ai kanagumba magi praja micham amagi mateng yaubana hena phagani. Aada yum amadi tongana taduna legi. Masida changduna changsafam lawjaruragi. Langambana mallaba khangpoksang adu tamna laklami. Yumsibu kana kana lege? Isu nupa, nangbu kanano, athengba ahinga sida kari tawba lakpano. Abo, ay athaba leibak amadagi lakpani. Nasubu, abo kidangasi ahing simatang yarik jage. Imungda chango chang, abok sune, yum sida itantani layriba. Ngasidagi, isu na layningba matamdo phawba lay. Karimta kaide. Nang chak charam kiroi, abok sunong magi yum thong kuding changdun. Cheng niruraga phanglakpa khara aduna thongban. Se, charo. Abok charo, nasu chazararoge. Isu nupa. Abok khangini. Nangna abok chaba konararoi khanduna hairibada. Abok dine mangra aputpa ama leidi. Masi oina charage. Abok, nasuga puna chaga se saminasi. Itanda chabado nasuna nungaizade. Isu di onthok nasu pukjel chawkreda. Nangse achamba midi mande. Nagun na macheli. Nangbu kari leibaki ningthaugi machano. Langamba hanubi adugi pukjel khangdabana walotlami. Abo nasu ningthau amatagi machana chade. Aidi nongmagi satanduna hingjabani. Abo ngasidi ai chingkaya fauduna lakpana numidang tathokre. Nang huranba gunda singi makhuttagi nanthoraklibra. Nati abo aina lakpada huranba gunda amataga thengnaradi abo. Oh, phare. Isorna chanbirabani. Makhoiga thengnadribado nangsu lamsang lakpagi waramlagani. Chakto chaba loirabanina abokna pham thabiramlabani. Tumuru. Hoyabo. Langamba
Masado wamaladuna tumthakiba khanghaude mathanggi nonganbaga lanamba hanubidugi mateng loduna yum asida matam khara leitaba yade haina khanjarami. Abo ayaboki nakta matam khara daga leisakige. Layu layu isuna lainingba matam do phawba lay. Aboktine isu laibana dum hena nungairi. Ado aboki yum asina ningthau khaidembagi leibaktagi khara tongana leiribasibu abokbu moigi praja natabro. Isu nupa aboksu khaidembagi prajani. Adubu aidi mana panba leibak asida puningdraduna napuga aiga tonganba mafam asida leirakhibani. Adoba ipudi matau karamna leikhidabani. Isu nupa napuga aiga se yamna nungsinana yumban minarakhi. Adubu imittadi icha amatta uba phangjakhide. Adu oiduna maksu napuna aibu luna tawbi. Nongmagi thabak inkhang suduna phanglakpa sel aduda imung puduna harau harau leisaram. Nongma yamna thajadana numidang athengba matamda huranba gunda khara laktuna aikhoigi thong ase phakaiduna napuga aigana tungsinjarakpa sana khara adubu munduna punanaba hotnabada napubu makhoina makokta utupna thaduna hatokpiki. Upai leitraba aina mi tananaba kanna kanna lausaki. Adu kana amattana aikhoigi mateng pangpikide. Thawai yaudraba napugi hakchang ado ngasi aikhoi anina lepliba ujawa siki makhomda aina napubu phumbiki. Asuk sanglaba chahi ase ai ithanta hinglakhibani isunuba. Abo kapkan haujitina sulaklasidi nasuna aboki awaba amata lehela. Ado abo ningthau khaidemba hariba nupa sibu karamba makhalgi ningthau magi maramda karadang haibi. Madi yamda phattaba ningthau magi praja miyamgi maral mathum karadang leiba uraga setuna namduna lokthokduna mana sana lupa marang kaina leiba saba ningthau. Adugai suibungo nang ningthau asigi manai ukhiduna hanglaklabasu nang aigi isuni haigadabani ko. Hoi phagani bo nasu haijagi. Langamba haujiti numit honni sujilagli sudnatagi numit marini da ngaisilakpana wakhal yamna wana leisaram. Magi mataw adu hanubituna khangladuna hanglami. Isu ibungo kari tawrabanone nangna wakhal waribaduba nangna bokta wa khara lotuna thamba mali nabokta sengna hai abokna nangi ningba thonghange. Abo nasu ngasidi asengba bomba haijaragi. Nasuna mafam asida laklibagi maramdi ningthau khaidembagi sanagi koyet adubu huranba lakpani. Ai michamnati ai ningthau baikhombagi machanupa atombani. Ipana ihai tamnanaba ipu nongthangda thabirami. Adubu aina leibak praja miyambu toina toina wahalliba migi maral mathum huranba gunda sing adubu phaba ngamnanaba haiduna makhoidagi hena haiba singba henanaba haiduna huranbagi mahai tamlakki. Aibu kayamuk changkhonna hai haibage haibado changyeng tongnanaba haiduna ipana aibu numit 8 nigi manungda sanagi koyet adu puraknaba hairakpani. Adubu ai ngamgadaba malak. Isu sidi karigi ngamloidoribano nabok leiribasidi abokna mateng pangani. Nangbu pokpiriba napa ningthau ado khwaidagi afaba ningthauni. Napana tharakpa changyengbu karigi maithigani. Ado abokna hangadabadi nangbu huranba gunda singna phaduna thamlakpa matamda nangna huranba singi luchingba adugi masak khanglakpra. Abo ai huranba singi luchingba adugi masak khangjade. Isu nupa nangbu mafam asida tharakliba asi sanagi koyeta nate nakhoigi leibakta tariba awaba pumnamakpusu nangna kokhanba ngamgani khanduna tharaklibani. Aduna nang abokna haibasi munna taw. Nangna selakpa huranba singi fizol ado setuna horen numidangi pung 11 taba matamdagi chatuna huranba singi konung aduda changduna makhoigi marakta tinsinno. Matam aduda huranbagi luchingbado soidana lakani. Matam aduda nangna misak adu kanano haiba khangba ngamgani. Abo nasu ngasidi khangli ipa ningthauna aibu tharakpadi huranba sing asibu phananaba oiramni. Phare abo adudi nasu apukna haiba thabak ado nasu pangthokjarage. Abokna huranba sing adugi maramda khanglibagi maramdi napusu huranba sing aduna namduna phaduna makhoigi phatta hauthi sengtok hanbagi thabak tawhallami. Matam aduda
ꯅꯄꯨꯅ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯄꯨꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯁꯨ ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯕꯣꯛ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯁꯨꯁꯨ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯄꯨꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯠꯂꯨꯔꯒꯦ꯫ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯥꯟꯉꯝꯕꯕꯨ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯂꯥꯟꯉꯝꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯁꯤꯖ ꯃꯆꯥꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕꯗꯨꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯊꯃꯣꯏ ꯀꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯏꯆꯥꯗꯨꯒꯤ ꯄꯥꯎ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯕꯔꯥ? ꯃꯁꯤꯗ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯁꯨꯝ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯏꯆꯥꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯐꯥꯎꯕꯤꯗ꯭ꯔꯕꯔꯥ? ꯁꯤꯖ, ꯑꯩꯒꯤꯁꯨ ꯏꯆꯥꯅꯤ, ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯣꯏꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯃꯄꯥ ꯑꯩꯅ ꯊꯥꯖꯩ ꯏꯆꯥ ꯂꯥꯟꯉꯝꯕ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯇꯦꯛꯇ ꯀꯥꯏꯗꯅ ꯍꯜꯂꯛꯈꯤꯒꯅꯤ꯫ ꯅꯪ ꯋꯥꯒꯅꯨ꯫ ꯀꯔꯝꯅ ꯋꯥꯔꯨꯗꯕ ꯉꯝꯒꯅꯤ? ꯏꯆꯥꯗꯨꯕꯨ ꯇꯝꯊꯤꯈ꯭ꯔꯕ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯃꯀꯣꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯥꯖꯤꯟꯕꯤꯔꯤꯕ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ? ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯏꯆꯥꯗꯨꯕꯨ ꯐꯥꯔꯒ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯕꯤꯕ꯭ꯔꯥ? ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯠꯄꯤꯔꯝꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩ ꯀꯔꯝ ꯇꯧꯒꯅꯤ? ꯑꯃꯨꯛꯇꯗꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯈꯣꯡꯒꯨꯜ ꯑꯗꯣ ꯂꯤꯍꯜꯂꯨꯁꯤꯕा? ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯇꯞꯊꯕꯤꯈꯣ, ꯄꯥꯈꯠꯄꯤꯒꯅꯨ꯫ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯂꯥꯟꯉꯝꯕ ꯑꯆꯝꯕ ꯃꯤ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯃꯕꯨꯗꯤ ꯃꯔꯧꯁꯤꯡ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩꯕ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯃꯅꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯔꯝꯂꯣꯏ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ 7ꯅꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯌꯧꯔꯛꯂꯒꯅꯤ꯫ ꯂꯣꯏꯉꯥꯛꯄ, ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ 7ꯅꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯌꯧꯔꯛꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯀꯝꯗꯧꯒꯅꯤ? ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ꯫ ꯊꯥꯖꯕꯤꯗꯕ ꯇꯧꯕꯤꯒꯅꯨ, ꯋꯥꯈꯜ ꯋꯥꯕꯤꯒꯅꯨ꯫ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯁꯤꯖ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯋꯥꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯄꯥꯈꯠꯄ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯣꯏꯉꯥꯛꯄ, ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯗꯨ ꯇꯦꯛꯇ ꯀꯥꯏꯗꯅ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤꯀꯣ? ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯄꯥꯏꯃ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯆꯤꯡꯅꯕꯤꯒꯅꯨ, ꯅꯅꯥꯏꯕꯨ ꯊꯥꯖꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯗꯣ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯔꯝꯂꯣꯏ꯫ ꯂꯣꯏꯉꯥꯛꯄ, ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯉꯥꯛꯂꯛꯂꯤꯕ ꯑꯁꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯃꯈꯥꯗꯅꯤ꯫ ꯑꯩ ꯅꯪꯕꯨ ꯊꯥꯖꯩ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯗꯣ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯍꯜꯂꯛꯈꯤꯒꯅꯤ꯫ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯂꯥꯟꯉꯝꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯥꯂꯣꯡ ꯄꯨꯝꯕ ꯁꯤꯟꯕ ꯍꯧꯔꯝꯂꯒꯅꯤ꯫ ꯃꯥꯕꯨ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯤꯅꯕ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯄꯨꯅ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯊꯦꯡꯅꯍꯟꯕꯤꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯐꯕ ꯃꯤꯒꯤꯗꯤ ꯁꯪꯒ ꯋꯥꯠꯇꯦ꯫ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯕ ꯉꯝꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯀꯌꯥꯕꯨ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯅ ꯂꯥꯏꯅ ꯑꯄꯪꯕ ꯁꯤꯕ ꯉꯝꯒꯅꯤ꯫ ꯂꯣꯏꯉꯥꯛꯄꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤꯒꯤ ꯃꯕꯨꯛꯅꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯊꯕꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯥꯟꯉꯝꯕ ꯍꯅꯨꯕꯤꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯄꯨꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯌꯥꯎꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯕꯒ ꯌꯥꯝꯈ꯭ꯔꯕ ꯑꯃꯨꯕ ꯐꯤꯖꯣꯜ ꯁꯦꯠꯄ, ꯁꯒꯣꯜ ꯊꯧꯕ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯀꯌꯥ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯨꯔꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯤꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯣ, ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝꯒ ꯃꯥꯟꯅꯗꯅ ꯑꯉꯥꯡꯕ ꯃꯆꯨꯒꯤ ꯀꯣꯌꯦꯠ ꯌꯦꯠꯄ ꯑꯁꯦ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕ ꯑꯣꯏꯕ ꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯂꯥꯟꯉꯝꯕꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕꯗꯨꯅ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯋꯥ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯉꯥꯡꯂꯝꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯏ ꯀꯨꯞꯂꯤꯕ ꯐꯤ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯡꯗꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯂꯥꯟꯉꯝꯕꯅ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕꯗꯨ ꯃꯁꯛ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯪꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯋꯥ ꯈꯟꯅꯔꯤꯉꯩ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯁꯒꯣꯜ ꯊꯧꯗꯨꯅ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗ ꯑꯌꯨꯛ ꯑꯉꯟꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯌꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯕꯣꯛ, ꯑꯩꯅ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕꯗꯨꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯪꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯑꯉꯥꯡꯕ ꯃꯆꯨꯒꯤ ꯀꯣꯌꯦꯠꯁꯨ ꯌꯦꯠꯂꯤ꯫ ꯃꯥꯅꯤ, ꯃꯗꯨ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯉꯥꯡꯕ ꯃꯆꯨꯒꯤ ꯀꯣꯌꯦꯠ ꯌꯦꯠꯄ ꯃꯥꯅꯅꯤ꯫ ꯅꯄꯨꯕꯨ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯂꯩꯇꯅ ꯍꯥꯠꯄꯤꯔꯝꯕ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯩꯅ ꯆꯤꯡꯅꯔꯤꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯗꯣ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯕꯣꯛ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯕꯗꯤ ꯅꯁꯨ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯒꯅꯤ? ꯉꯁꯥꯏ ꯑꯌꯨꯛ ꯉꯟꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯅꯥꯎ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯈꯥꯏꯗꯦꯝꯕꯒꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯂꯩꯀꯣꯜ ꯁꯦꯟꯅꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯥꯈꯪ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯊꯤꯕ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯅꯪꯕꯨ ꯌꯥꯎꯍꯟꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯕꯣꯛ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯁꯨꯅꯨꯄꯥ, ꯅꯪꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯈꯥꯏꯗꯦꯝꯕꯒꯤ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯀꯣꯌꯦꯠꯄꯨ ꯍꯦꯛꯇ ꯇꯔꯥꯏꯅ ꯍꯨꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯕꯣꯛ, ꯀꯔꯝꯅ ꯇꯧꯒꯅꯤ? ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯈꯥꯏꯗꯦꯝꯕꯒꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯄꯣꯛꯆꯕꯤ ꯃꯃꯣꯝꯂꯣꯏ ꯂꯥꯏꯖꯂꯦꯝꯕꯤ ꯈꯛꯇꯅ ꯀꯣꯌꯦꯠ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯕ ꯉꯝꯒꯅꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯖꯂꯦꯝꯕꯤ ꯃꯕꯨꯛꯆꯦꯜ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯝꯕꯤ, ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯃꯕꯨꯛꯆꯦꯜ ꯆꯥꯎꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅꯤ꯫ ꯃꯄꯥꯅ ꯇꯧꯕ ꯊꯕꯛꯁꯤꯡ ꯃꯥꯅ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯥꯗꯦ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟ ꯊꯣꯛꯇꯅ ꯎꯪꯗꯨꯅꯇ ꯂꯩꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯂꯧꯁꯤ꯫ ꯑꯕꯣꯛ,
ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯀꯨꯌꯦꯠꯄꯨ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯅ ꯀꯔꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯁꯤꯟꯅꯔꯛꯀꯅꯤ? ꯏꯁꯨ ꯅꯨꯄꯥ, ꯅꯪ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯆꯤꯡꯅꯒꯅꯨ. ꯑꯕꯣꯛꯅ ꯆꯤꯡꯅꯔꯤꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯗꯣ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯈꯥꯏꯗꯦꯝꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯕꯗꯤ ꯅꯪ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯨ. ꯅꯪꯅ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯂꯛꯂꯤꯕ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯁꯤꯡꯒꯤ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕ ꯑꯗꯣ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯈꯪꯂꯒꯅꯤ. ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯥꯟꯉꯝꯕꯕꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯁꯨ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯈꯥꯏꯗꯦꯝꯕꯒꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯨꯔꯝꯃꯤ. ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯈꯥꯏꯗꯦꯝꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯐꯝꯐꯝ ꯂꯥꯡꯗ ꯐꯝꯂꯝꯃꯤ. ꯂꯥꯟꯉꯝꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯈꯥꯏꯗꯦꯝꯕ ꯎꯕꯗ ꯃꯃꯤꯠ ꯀꯨꯞꯇꯕ ꯃꯈꯩ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ. ꯍꯅꯨꯕꯤ, ꯃꯁꯤꯔ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯁꯨ ꯅꯨꯄꯥ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ? ꯃꯥꯅꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯅꯍꯥ ꯃꯈꯩ ꯃꯔꯤ ꯃꯇꯥꯒꯤꯗ ꯂꯩꯔꯨꯕꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯐꯔꯦ. ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ, ꯅꯪꯗꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯈꯪꯂꯝꯈꯤꯔꯣꯏ. ꯑꯩꯅꯤꯅꯦ, ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯈꯥꯏꯗꯦꯝꯕ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯃꯤꯡ ꯆꯠꯂꯤꯕ, ꯃꯤꯅ ꯀꯤꯅꯔꯤꯕꯗꯣ. ꯅꯪ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯀꯣꯜ ꯑꯁꯦ ꯐꯅ ꯐꯅꯅꯕ ꯅꯪꯅ ꯁꯦꯝꯒꯗꯕꯅꯤ. ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯋꯥꯃꯜ ꯋꯥꯠꯇꯅ ꯄꯤꯒꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯒꯅꯦ, ꯅꯪ ꯑꯩꯒꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯔꯕꯅꯤꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯀꯅꯥꯝꯇꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ. ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯪ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯂꯩꯀꯣꯜ ꯑꯁꯦ ꯁꯦꯟꯅꯒꯗꯕꯅꯤ. ꯐꯒꯅꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ. ꯍꯅꯨꯕꯤ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯌꯥꯔꯦ, ꯅꯪ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯣ. ꯅꯁꯨ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯦ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯍꯟꯕ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯧꯔꯗꯕꯅꯤ. ꯏꯅꯥꯏꯁꯥ, ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯀꯣꯜꯗ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯍꯟꯕ ꯍꯧꯔꯨꯔꯣ. ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯂꯥꯏꯖꯂꯦꯝꯕꯤ ꯂꯥꯟꯉꯝꯕꯒꯤ ꯏꯪ ꯇꯞꯄ ꯆꯨꯡ ꯐꯤꯔꯥꯜ ꯆꯥꯅ ꯐꯖꯕ ꯐꯤꯕꯝ ꯃꯨꯔꯇꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯊꯣꯛꯄ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯣꯏꯗꯥꯖꯔꯝꯃꯤ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯂꯥꯟꯉꯝꯕ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯀꯣꯜ ꯁꯦꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ. ꯂꯥꯏꯖꯂꯦꯝꯕꯤꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯇꯣꯏꯅ ꯇꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯀꯌꯥ ꯁꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯈꯪꯅꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯏꯕꯨꯡ, ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯒꯟꯕ ꯃꯤꯅꯤ. ꯃꯥꯅꯕꯨ ꯌꯥꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯤꯗꯨꯗꯤ ꯁꯤꯕꯒꯤ ꯆꯩꯔꯥꯛ ꯄꯤꯕ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯂꯝꯆꯠꯅꯤ. ꯃꯁꯦ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗꯦ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯐꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯁꯨ ꯌꯥꯗꯦ. ꯑꯗꯣ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯑꯩ ꯋꯥ ꯑꯝꯇ ꯍꯪꯖꯒꯦ ꯌꯥꯒꯗ꯭ꯔꯥ? ꯏꯕꯨꯡ, ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯀꯧꯕꯤꯒꯅꯨ. ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯤꯡ ꯑꯗꯨꯝ ꯀꯧꯕꯤꯌꯨ. ꯃꯤꯅ ꯊꯥꯈ꯭ꯔꯒ ꯑꯩꯅ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃꯕꯨ ꯎꯁꯤꯠꯇꯕ ꯃꯥꯟꯈꯤꯒꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯝ ꯀꯧꯖꯒꯦ. ꯃꯤꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯂꯨꯔꯒꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯀꯧꯕꯤꯌꯨ ꯌꯥꯔꯅꯤ. ꯂꯥꯏꯖꯂꯦꯝꯕꯤ, ꯑꯩ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯄꯥꯈꯣꯡ ꯑꯃ ꯆꯟꯒꯦ. ꯑꯗꯨꯅꯦꯕ ꯏꯕꯨꯡ. ꯀꯔꯤ ꯄꯥꯈꯣꯡꯅꯣ? ꯆꯠꯂꯛꯑꯣ. ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯅꯪꯕꯨ ꯄꯣꯛꯄꯤꯔꯤꯕ ꯄꯟꯊꯧ ꯑꯁꯤꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯆꯝꯖꯔꯕ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯄꯣꯠ ꯃꯍꯜ ꯍꯨꯔꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯤꯆꯝ ꯀꯌꯥꯕꯨ ꯍꯥꯠꯄꯤꯔꯤꯕ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕꯗꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯟꯊꯧ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯕꯗꯤ ꯅꯪ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯒꯅꯤ? ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯄꯥꯅ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯁꯤꯡꯒꯤ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩ ꯃꯥꯕꯨ ꯏꯄꯥꯅꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ. ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯃꯥꯕꯨ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯁꯤꯡꯒꯤ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯜꯍꯟꯗꯨꯅ ꯗꯟꯗꯤ ꯄꯤꯕ ꯑꯁꯤꯅꯤ. ꯑꯩ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯤꯁꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦ ꯁꯨꯛꯄꯥꯝ ꯄꯥꯝꯗꯦ. ꯂꯥꯏꯖꯂꯦꯝꯕꯤ, ꯅꯪ ꯑꯩꯕꯨꯗꯤ ꯊꯥꯖꯕ꯭ꯔꯥ? ꯊꯥꯖꯕꯗꯨꯅꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯔꯤꯕꯅꯤ. ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯕꯒꯦ? ꯂꯥꯏꯖꯂꯦꯝꯕꯤ, ꯑꯩꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯀꯣꯌꯦꯠ ꯑꯗꯣ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯪ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯁꯤꯡꯒꯤ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕ ꯑꯃꯔꯥ? ꯂꯥꯟꯉꯝꯕ ꯃꯥꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯕ ꯂꯤꯗꯨꯅ ꯈꯪꯍꯜꯂꯝꯃꯤ. ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯂꯥꯏꯖꯂꯦꯝꯕꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯔꯤ. ꯂꯥꯏꯖꯂꯦꯝꯕꯤ, ꯑꯩ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯇꯣꯝꯕ ꯂꯥꯟꯉꯝꯕꯅꯤ. ꯑꯦ, ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕ, ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯨꯅ ꯇꯤꯟꯅꯕ ꯃꯔꯨꯞꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯥꯕꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯆꯥꯡꯌꯦꯡ ꯇꯧꯕꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯨꯅ ꯇꯤꯟꯅꯕ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯃꯒꯤ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯀꯣꯌꯦꯠ ꯍꯨꯔꯥꯟꯅꯕ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕꯅꯣ? ꯅꯠꯇꯦ, ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯕꯨ ꯄꯣꯛꯄꯤꯔꯤꯕ ꯏꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒ ꯈꯠꯅꯗꯨꯅ ꯌꯦꯛꯅꯕ ꯑꯃꯒꯨꯝꯅ ꯈꯟꯅꯈꯤꯕ ꯀꯨꯏꯔꯦ. ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯄꯣꯡ ꯆꯥꯎꯕ ꯉꯛꯆꯥꯎ ꯊꯦꯛꯄ ꯃꯇꯧꯅ ꯊꯣꯛꯍꯟꯈꯤꯕꯅꯤ. ꯑꯩꯅ ꯀꯨꯏꯅꯗꯒꯤ ꯆꯤꯡꯅꯔꯛꯄꯁꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯈꯪꯂꯤ. ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯄꯥꯅ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯟꯅꯗꯒꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯕꯨꯡ, ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯤꯡꯕꯁꯦ ꯏꯕꯨꯡꯅ ꯑꯝꯇ ꯊꯨꯡꯍꯟꯕꯤꯌꯨ. ꯑꯩꯗꯤ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯝꯖꯔꯣꯏ. ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯕꯨꯡꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯄꯥ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯁꯛ ꯇꯥꯛꯇꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯐꯠꯇꯕ ꯂꯝꯆꯠ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯀꯣꯛꯍꯟꯕꯤꯌꯨ. ꯐꯔꯦ ꯂꯥꯏꯖꯂꯦꯝꯕꯤ, ꯑꯩ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯗꯨꯃꯛ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯒꯦ. ꯏꯕꯨꯡꯒꯤ ꯄꯟꯊꯧꯅ ꯊꯥꯔꯛꯄ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯍꯌꯦꯡꯅꯤ. ꯍꯌꯦꯡꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦ.
Aduna ai horen numidang phaubugi manungda ipa ningthaugi sanagi koyet ado ibungda sinajarage. Aduga ibungna konung thadokduna chatpikraba matungda nachanbu lawba lakpiyu. Ai soidana lakani Laijalembi aibu thasau. Laijalembina mapagi manai singa chananaba ensang aduda hidak hapchinduna loina tumduna lehalami. Numidang kana sukhanglaroidaba matamda Laijalembina mapagi sanagi koyet adubu puthoraktuna langambada pirami. Langamba sanagi koyet adubu pudana sagol thauduna chatkirami. Mana chatamdai matamda hanubi aduga su unarami. Abo ningthau khaidembagi manai kaya ama hayeng soidana laktuna abubu phananaba honarakani. Abo nangsu punna chatkrasi. Isui bungo abo karisu tauroi. Makhoina khangba ngamloidaba aronba leinumgi ka ama napuga aikhoi anina semduna thami. Maduda abok lotuna leiramgi. Pharebo adudi nasu chacharukigi. Abo nasuna aboku lobu lakjagani. Masi hairamduna langamba atopa huranba singna khangba ngamloidaba lambi amada sagol thauduna yangna chatki. Mathangi nongalakpa matamda Rajkumar langamba konung yorami. Mapana magi saktambu ujabada aduki matik harauzarami. Ipagi langamba ipana ichabu yamna wahali. Ipa amuk hanna ichada asigumba changing ase pikhraroi. Ipana huranbagi sinphambu ichada tawhanningdabana ipana nangbu thakibani. Adubu ipa ngasidi maithiri. Ipa ibungo ngasidi nachana ipagi awaba pumba kokhanba ngamlagani. Nachana huranba mayamgi luchingba oiriba misak adubu masak munna khangzaba ngamlagli. Adudi hayo misak adu kanana. Ipa ibungo atay kanasu nati ningthau khaidembani. Iningthau nanaina haijakibaduni Rajkumar langamba achamba Rajkumar nate haibaduni. Aina iningthauda Rajkumar bu changing tawhankibagi maramsu masigini. Haujikti iningthau Rajkumar gi mahaigi matik magun khangba ngamlagani kanjai. Lengakpa ai khangni. Aina ichagi tawba ngamba top topa magun bu khanglodre. Ngasidi ai khangli. Ichagi magun. Ipagi langamba ipana huranbagi mahaibu pamdabana. Huranbagi mahai asibu nangi nafamdagi pumang mangnanaba haiduna sinkibani. Adubu ipa ngasidi khangli. Nangna tawribase miyamgi phananaba oiramni. Ipa ibungo nachana ipagi mai choknanaba kaidawnungda tawjaroi. Nachana tamjarakliba ihai ase huranba haiba mingthol adu khaktani. Nachana lana sijinagadaba nate. Huralabasu matang chana achumba lambida sijinarabadi kanaba kaya ama lei. Adubu haujikti nachagi pangthokadaba thabak ase loiri. Nachasu ipa ningthauna pamdaba mahai ase ngasidagi thadokjarabani. Ipa pele ichagi wahai tabada. Ipana ichada karisu thajadaba leite. Ichana tawba khuding afaba leibaki yaifanabani. Nangna tamjarakpa mahaibu karigi manghangani. Ipana madudi huranbagi luchingba oiriba ningthau khaidembabu ngasimak magi leibakta landaduna phananaba tawrsi. Ipa ibungo amukta dapthabiko haujingma lan tarubasu karimata kanaroi. Aduna horen numidangi matamda chatlabadi huranba ataina migi leibakta huranba chatkiba matamda ningthau khaidembabu laina phaba ngamgani. Phare adudi ichana haibagi matung ina pangthoklasi. Langambana langi lalong pumnamak yatuna horen numidang dan tananaba sem sarami. Asomdana khaidembagi sanagi koyet manglamba aduda koithi thinarami. Langamba leiramdaba aduda manani haina chingnarami. Hera kaishu leitaba Lukhrabi masu magumbana ningthau khaidemba aigi sanagi koyet tasu mitaba saradana. Khangani hanubi mabok aduga punna hingna mai thaduna hatkadabani. Adubu aigi asuk cheksina thamba sanagi koyet asibu mana karamna laina hurankiba. Masi punamak nakhoina cheksindabagi thokliba ngaktani. Huinaw macha chawnanaba yoklaga leito lee haibadani. Hauji ai khandun lebagi matam nate. Hai nakhoi kaidawri haujingmak chatuna hanubiga masugado thirucho. Phagani ningthau khaidembagi manai kaya sagol thauduna hanubi adubu thiba chatlami. Adubu thiba phanglamde
ꯈꯣꯏꯁꯥꯎꯅꯔꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯈꯥꯏꯗꯦꯝꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡꯕꯨ ꯆꯩꯗꯨꯅ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯐꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯀꯣꯌꯦꯠ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯔꯛꯇꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯌꯧꯁꯜꯂꯛꯂꯝꯗꯥꯏ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯥꯟꯉꯝꯕꯅ ꯂꯨꯆꯤꯡꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯔꯣꯟꯕ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯆꯤꯡ ꯀꯌꯥ ꯂꯥꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯈꯥꯏꯗꯦꯝꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡꯕꯨ ꯍꯥꯠꯇꯨꯅ ꯈꯥꯏꯗꯦꯝꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧꯕꯨ ꯐꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ "ꯅꯈꯣꯏ ꯀꯅꯥ ꯀꯅꯥꯅꯣ? ꯀꯔꯝꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯅꯣ? ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯐꯥꯔꯒ ꯀꯩꯗꯧꯅꯅꯤ? ꯅꯈꯣꯏ ꯁꯅꯥ ꯀꯌꯥꯝ ꯄꯥꯝꯃꯤ? ꯂꯨꯄꯥ ꯀꯌꯥꯝ ꯄꯥꯝꯃꯤ? ꯄꯤꯒꯦ, ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯎ꯫ ꯅꯪꯒꯤ ꯍꯨꯔꯥꯜꯂꯛꯄ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄꯥꯝꯒꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯅꯪꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯐꯥꯕ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯈꯥꯏꯗꯦꯝꯕ, ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯂꯣꯏꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯪꯅ ꯆꯝꯖꯔꯕ ꯄ꯭ꯔꯖꯥ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗꯒꯤ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯂꯩꯇꯅ ꯃꯄꯣꯠ ꯃꯆꯩ ꯀꯌꯥ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯤꯗꯨꯅ ꯅꯪꯅ ꯃꯔꯜ ꯂꯩꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯁꯥꯔꯤꯕꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯪꯂꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯥꯛꯂꯒꯅꯤ꯫ ꯅꯪ ꯊꯣꯏꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ?" "ꯃꯥꯅꯤ, ꯑꯩ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯒꯤ ꯊꯣꯏꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯡ ꯑꯁꯦꯡꯕꯗꯤ ꯊꯣꯏꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯡ ꯂꯥꯟꯉꯝꯕ, ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯇꯣꯝꯕ ꯂꯥꯟꯉꯝꯕ꯫ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒ ꯑꯩꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯨꯅ ꯇꯤꯟꯅꯕ ꯃꯔꯨꯞꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯄꯥꯒꯨꯝꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯪ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯤꯔꯝꯃꯨ꯫ ꯅꯪꯒꯤ ꯇꯧꯁꯤꯟꯅꯕꯅ ꯀꯥꯟꯅꯔꯣꯏ꯫ ꯅꯪꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯄꯨꯒꯅꯤ." ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯈꯥꯏꯗꯦꯝꯕꯕꯨ ꯂꯥꯟꯉꯝꯕꯅ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯌꯧꯔꯛꯄꯗ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯌꯥꯝꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕ ꯑꯁꯤ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯥꯟꯉꯝꯕꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯈꯥꯏꯗꯦꯝꯕꯕꯨ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡꯗ ꯀꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ "ꯏꯇꯥꯎ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕ, ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯆꯥꯅ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯍꯧꯅꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ? ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯁꯨ ꯐꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯏꯔꯥꯜꯒꯤꯅꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯕꯤꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ?" "ꯍꯥꯏ ꯈꯥꯏꯗꯦꯝꯕ, ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯇꯥꯠ ꯈꯪꯂꯦ, ꯇꯧꯁꯤꯟꯅꯒꯅꯨ꯫ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇ ꯇꯠꯇꯅ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯑꯋꯥꯕ ꯄꯤꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯕ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯈꯪꯂꯦ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯑꯗꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯣꯞꯂꯤꯕ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ? ꯅꯁꯥꯒꯤ ꯂꯩꯖꯕ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥ ꯈꯔ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯦꯟꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯖꯗꯕ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯄꯣꯠ ꯃꯔꯜ ꯍꯨꯔꯥꯟꯗꯨꯅ ꯇꯨꯡꯁꯤꯟꯖꯕ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅꯤ ꯍꯥꯏꯒꯗ꯭ꯔꯥ? ꯅꯪꯗꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯤꯡꯆꯠꯄꯨ ꯆꯣꯞꯍꯟꯕ ꯃꯤꯅꯤ꯫ ꯅꯪꯗꯤ ꯁꯤꯕꯒꯤ ꯆꯩꯔꯥꯛ ꯄꯤꯒꯗꯕꯅꯤ." "ꯃꯥꯅꯤ ꯃꯥꯅꯤ, ꯃꯥꯕꯨ ꯁꯤꯕꯒꯤ ꯆꯩꯔꯥꯛ ꯄꯤꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯥꯅ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯄꯣꯠ ꯃꯔꯜ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯇ ꯅꯠꯇꯅ ꯆꯝꯖꯔꯕ ꯃꯤꯆꯝ ꯀꯌꯥꯕꯨꯁꯨ ꯐꯥꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯔ ꯑꯃꯅ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯄꯤꯈ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯥꯕꯨ ꯍꯤꯡꯅ ꯊꯝꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯋꯥꯅꯅꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯥꯕꯨ ꯍꯥꯠꯂꯁꯤ." "ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯌꯥꯝ, ꯑꯩ ꯋꯥ ꯑꯃꯇ ꯍꯥꯏꯖꯒꯦ꯫ ꯍꯣꯏ ꯆꯨꯝꯃꯤ, ꯑꯩꯅ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯄꯣꯠ ꯃꯔꯜ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯍꯨꯔꯥꯟꯗꯨꯅ ꯃꯤꯆꯝ ꯄ꯭ꯔꯖꯥꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯅ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥꯕꯨ ꯆꯣꯞꯄ ꯍꯦꯟꯃꯟꯕꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯖꯔꯦ꯫ ꯑꯩ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯤ ꯇꯧꯖꯔꯔꯣꯏ꯫ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇꯗꯤ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ." "ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯉꯥꯛꯄꯤꯕꯅꯣ? ꯅꯪꯅ ꯃꯤꯕꯨ ꯑꯗꯨꯛ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯂꯩꯇꯅ ꯍꯥꯠꯄꯤꯈ꯭ꯔꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛꯅ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯤꯅꯦ꯫ ꯅꯪꯕꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤꯕꯗꯤ ꯃꯄꯣꯛꯁꯤꯃꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯔꯣꯏ꯫ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯂꯣꯏꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯀꯥꯟꯅꯗꯦ꯫ ꯃꯥꯕꯨ ꯍꯥꯠꯂꯁꯤ." "ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯇꯞꯊꯕꯤꯈꯣ꯫ ꯑꯩ ꯋꯥ ꯈꯔꯗ ꯍꯥꯏꯖꯒꯦ." "ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕ, ꯍꯥꯏꯌꯨ, ꯅꯪꯒꯤ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯅꯣ? ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯌꯥꯖꯒꯦ." "ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯈꯥꯏꯗꯦꯝꯕ ꯃꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯃꯄꯤ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯥꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯖꯔꯕꯅꯤꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤꯔꯁꯤ꯫ ꯐꯅ ꯐꯠꯇꯕ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯔꯨꯔꯕꯁꯨ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯑꯃꯨꯔꯛ ꯍꯤꯡꯕꯒꯤ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯄꯤꯕꯤꯔꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤ ꯈꯜꯂꯤꯕꯒꯦ?" "ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯕ ꯋꯥꯍꯩꯅꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯅꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯒꯨꯟ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ꯫ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯄꯨꯝꯕ ꯀꯣꯛꯍꯟꯕꯤꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗꯒꯤꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯇꯝ ꯁꯥꯡꯅꯗꯒꯤ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯈꯪꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯛꯂꯕꯁꯨ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯂꯛꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯔꯦ, ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯁꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯌꯥꯖꯔꯦ." "ꯏꯇꯥꯎ ꯈꯥꯏꯗꯦꯝꯕ, ꯍꯧꯒꯠꯂꯨ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯏꯇꯥꯎ, ꯅꯪ ꯑꯩ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯤꯉꯩꯗꯒꯤ ꯇꯤꯟꯅꯔꯛꯄ ꯃꯔꯨꯞꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯐꯥꯎꯏ꯫ ꯅꯪꯅ ꯐꯠꯇꯕ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯕꯗꯣ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯁꯃꯥꯖꯅ ꯌꯥꯗꯕ ꯊꯕꯛ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯪ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯃꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯅ
ꯅꯁꯥꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯖꯥ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯁꯦꯝꯒꯠ ꯁꯥꯒꯠꯇꯨꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯥꯎꯈꯠꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯖꯔꯣ꯫ ꯏꯇꯥꯎ, ꯅꯇꯥꯎ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯜꯂꯦ꯫ ꯋꯥꯈꯜ ꯊꯦꯟꯕ ꯅꯇꯥꯎꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ꯫ ꯑꯩ ꯃꯉꯥꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯉꯛꯆꯥꯎ ꯊꯦꯛꯂꯨꯕ, ꯑꯔꯥꯟꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯀꯌꯥ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯅꯤꯡꯂꯨꯕ ꯑꯁꯦ ꯀꯌꯥꯗ ꯋꯥꯈꯜ ꯌꯥꯎꯗꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯦ꯫ ꯏꯇꯥꯎ, ꯅꯪꯗꯤ ꯉꯥꯛꯄꯤ ꯍꯩꯕ, ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯄꯛꯆꯩ꯫ ꯅꯇꯥꯎ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯖꯔꯦ ꯏꯇꯥꯎ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯅ ꯆꯤꯡꯅꯨꯡꯗ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯝꯕ ꯃꯤꯆꯝ ꯄ꯭ꯔꯖꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨꯁꯨ ꯉꯁꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯊꯥꯗꯣꯛꯆꯔꯛꯂꯒꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯀꯌꯥꯗꯒꯤ ꯍꯨꯔꯥꯟꯈꯤꯕ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥꯁꯤꯡꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯄꯤꯊꯣꯛꯆꯔꯛꯂꯒꯦ꯫ ꯏꯇꯥꯎ, ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯃꯒ ꯑꯃꯒ ꯌꯦꯠꯅꯕ ꯊꯝꯗꯅ ꯄꯨꯟꯅ ꯏꯁꯥ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛꯄꯨ ꯐꯒꯠꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯗꯨꯅ ꯄꯨꯟꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯄꯥꯟꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯁꯦ, ꯏꯇꯥꯎꯒꯤ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯀꯣꯌꯦꯠ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯅꯇꯥꯎꯅ ꯏꯇꯥꯎꯗ ꯁꯤꯟꯅꯖꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯏꯇꯥꯎ, ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯀꯣꯌꯦꯠ ꯑꯁꯦ ꯅꯇꯥꯎ ꯂꯧꯖꯔꯔꯣꯏ꯫ ꯅꯇꯥꯎꯅ ꯏꯇꯥꯎꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯤꯖꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯇꯥꯎ, ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞꯀꯤ ꯃꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯆꯦꯠꯁꯤꯟꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥ ꯂꯥꯏꯖꯂꯦꯝꯕꯤꯕꯨ ꯏꯇꯥꯎꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯂꯥꯟꯉꯝꯕꯗ ꯁꯤꯟꯅꯖꯔꯕꯅꯤ ꯏꯇꯥꯎ꯫ ꯏꯇꯥꯎ, ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯋꯥꯅꯤ꯫ ꯅꯇꯥꯎꯁꯨ ꯌꯥꯖꯔꯦ꯫ ꯏꯆा ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯆꯥꯎꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯂꯁꯤ꯫ ꯏꯇꯥꯎ, ꯅꯇꯥꯎꯒꯤ ꯁꯒꯣꯜ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯇꯥꯎꯕꯨ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯌꯧꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯊꯤꯜꯍꯜꯂꯒꯦ꯫ ꯅꯇꯥꯎꯅ ꯏꯇꯥꯎꯕꯨ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯄꯨꯍꯜꯂꯛꯑꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯔꯧꯕꯤꯒꯅꯨ꯫ ꯅꯇꯥꯎ ꯋꯥꯔꯧꯖꯗꯦ꯫ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯖꯔꯨꯕ ꯏꯔꯥꯜꯒꯤꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨꯁꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯈꯥꯏꯗꯦꯝꯕ ꯑꯩꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ, ꯑꯩ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯤ ꯇꯧꯖꯔꯔꯣꯏ꯫ ꯏꯇꯥꯎ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕ, ꯏꯆꯥ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯂꯦꯞꯅꯗꯨꯅ ꯆꯥꯎꯅ ꯍꯣꯡꯅꯅꯕ ꯇꯧꯔꯁꯤ꯫ ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯒꯦ꯫ ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ ꯏꯇꯥꯎ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯈꯥꯏꯗꯦꯝꯕꯕꯨ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯒꯤ ꯃꯅꯥꯏ ꯀꯌꯥꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯌꯧꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯊꯤꯟꯕꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯈꯥꯏꯗꯦꯝꯕꯅ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯊꯝꯕ ꯃꯤꯆꯝ ꯄ꯭ꯔꯖꯥ ꯀꯌꯥ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯥꯅ ꯍꯨꯔꯥꯟꯈꯤꯕ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥ ꯀꯌꯥ ꯂꯣꯏꯅ ꯄꯤꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯥꯟꯉꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯥꯏꯖꯂꯦꯝꯕꯤꯕꯨ ꯂꯨꯍꯣꯡꯅꯕ ꯃꯇꯝ ꯂꯦꯞꯅꯗꯨꯅ ꯆꯥꯎꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯥꯟꯉꯝꯕꯅ ꯍꯅꯨꯕꯤꯗꯨꯕꯨ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯄꯨꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯕꯣꯛ ꯑꯃꯒꯨꯝꯅ ꯂꯨꯅ ꯆꯥꯟꯅ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯂꯥꯟꯉꯝꯕꯅ ꯇꯝꯖꯔꯛꯄ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯒꯤ ꯃꯍꯩ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯄꯨꯝꯕ ꯀꯣꯛꯍꯟꯕ ꯉꯝꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯏꯪꯅ ꯆꯤꯛꯅ ꯄꯥꯟꯈꯤ꯫